edaidai ena nomuni sala ni kakaburaki oqo na Viti FM 92.2 na FM. Na vakavinavinaka levu vei Paradise Beverages ena vuku ni kena tokoni tale tiko ga na iwase ni gauna oqo na nomu program vakarautaki oqo na Sere Vou, Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ka vaka tale ga kina na vakavinavinaka levu vei kemuni na veiwekani ena vuku ni nomuni dau nanamaki tu mai na veisiga Moniti kei na siga Vakaraubuka ena vuku ni noda Sere Vou. Lako vata tale tu ga na sere kei na kedra italanoa. Namaka tiko mai ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Sa vakabula tale tu ga vei kemuni na veiwekani kau ni veisemati tiko mai na live stream mai vanua tani, ni bula vinaka. Kei kemuni ke sa tale ga sa qai sarasara live tiko mai qori ena neitou Viti FM Facebook page. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. E sa dina sara na Viti FM Sere Vou na parokaramu vakarautaki ena veitokoni vinaka nei Paradise Beverages, Bounty Rum, Taste the Premium, Taste the Spirit of Fiji. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni na veiwekani ni veisemati voli tale tu ga mai qori, sarasara live tu mai na neitou Viti FM Facebook page, ni bula vinaka. Ka vaka tale ga kina vei kemuni na veiviti ni veisemati voli tiko mai ena neitou live stream ena neitou Viti FM Facebook page, ni sa bula vinaka. Au vakabauta ni da na marautaka na vuku ni qaravi tale vakacakacaka ena siga edai. Ka vaka tale ga kina, sa toka tale ga na vakanuinui ni na dua na macawa vinaka vei keda na loma ni macawa taucoko oqo. Vei kemuni tale ga na wekada, au ni sa qai dola retio tale tu ga mai na loma ni aua oqo, ni bula vinaka. Ka vaka tale ga kina vei kemuni na wekada, reu ni sa na qai on tale tu ga mai qori ena neitou Viti FM Facebook page ena kena sa live tiko yani na nodaru parokaramu vakarautaki oqo na Sere Vou kei Paradise Beverages, na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na noda Sere Vou ka da nanamaki tiko kina na siga nikua, sa i koya oqori na ka ratou lagata na matasere na Molikula kei iratou na Savuni Delai Lomai. Na matasere na Molikula kei iratou na Savuni Delai Lomai, ka yaca tiko ni sere ka ratou ka mai katoni, sa i koya oqori na Senikau ni Babasiga. Na iliuliu tiko ni matasere sa i koya oqori Malakai Vitilau, na turaga ni matacaucau na Malata mai Tailevu. Ni bula vinaka turaga mataqali. Ka vaka toka oqo na italanoa ni sere, sa i koya oqori na sere me baleta e dua na marama ni na Sekula Labasa. Dua na marama dau mamarau, dua tale ga na marama dau veikauwaitaki, ka vaka tale kina nodra mai sota kei na dua na turaga se dua na cauravou nei Tailevu. Nodra mai sota vata kei na marama ni na Sekula mai Labasa, oqo na marama dau veikauwaitaki oqo. Ia na levu ni nona dau veikauwaitaki na marama oqo, sa mani lomana kina na cauravou nei Tailevu oqo me na buli dua na sere oqo, me sere wale tu ga ni nona veiwali ena vuku tiko ga na dau veikauwaitaki na marama ni Babasiga oqo. Daru na qai rogoca tiko yani na sere me baleta tiko na marama ni na marama tau, marama ni na Sekula mai Labasa oqo, ka kena yaca tiko ni sere oqo na Senikau ni Babasiga. Ka mai lagata na matasere na Molikula kei iratou na Savuni Delai Lomai. Viti FM, 92.2 FM e Suva. E sa koya vei kemuni na veiwekani ni veisemati tiko mai, sarasara live tiko mai qori na neitou Viti FM Facebook page, ena vuku ni noda sere vou ka da rogoca tiko ena yakavi edai. Totoka vakaoti ena senikau ni Babasiga mai vei iratou na matasere mai Molikula, featuring Savu ni Delailalomai, ka kena iliuliu tiko ni matasere, sa i koya qori turaga mataqali Malakai Vitilau, mai na koro, cavutu mai na koro Matacaucau, Namalata mai Tailevu. Totoka vakaoti ena vuku wale tu ga ni nona dau veikauwaitaki tu o marama tau mai Nasekula, Labasa, vua na cauravou ni Tailevu oqo, mani lomana tiko kina na cauravou oqo me na buli dua na kena sere. Me sere tu la ni nona dau veiwali kei na nona dau veikauwaitaki na marama ni Babasiga oqo. Namaka tale tiko mai ena siga ni mataka ena gauna vata ga oqo ena vuku ni noda sere vou. Vinaka vakalevu sara na vuku ni veitokoni mai vei Paradise Beverages, Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Vei kemuni kece sara na veiwekani ni sarasara live tiko mai qo, sa veinanumi tu yani vei kemuni ena bogi edai. Kua ni guilecava, sema tale tiko ga mai neitou Viti FM, ena retio na 92.2 na FM. Vakau tale tu ga mai neitou Viti FM Facebook page ena vuku ni nomuni veinanumi. Ena dua na ka marautaki voli tale tu ga vei au na vuku ni nodaru na veisemati tiko ena bogi edai. Ia, kevaka tale kina namaka tu mai na veimama ni 9 ena vuku tiko ni botiboti, na italanoa lasa, na veisamei ena veitokoni vinaka kei Punjas, nanuma tiko qori ena veimama ni 9, sema tale tiko mai ena vuku tiko ni nodaru na live tale tiko ga ena loma ni aua oqori.